Tja, putamme siis selle Anu nakide teemadega ette või? See, kõik usu inimesed räägivad suurelt nüüd Anu nakkidest järsku ja siis keegi sellest ei räägi omakorda. Et miks nad sellest küll räägivad? Miks nad sellest räägivad? Mine sa tea. Siin saame teada veel. Aga jah, see on küll nagu veider, et tulnuka väga olulisest teemast räägib suht oluline teatud mõttes olulisemaid inimesi nagu mõju mõttes tavainimesele ja ka olulisemast kirikust. Et kuidas siis on nii, et jah. Et sellest räägitakse, aga keegi sellest ei räägi, et sellest räägitakse. On ikka värk.
Jah. See puu on vaja panna siia parandusse kohta nagunii, et ta siin ei hakkaks mädanema. Aga teiste aias muidu jah. Palju pole mõtet rindu käia, aga üks asi tegelikult. Reaalne. Liige nipsti napsti, kui tohi ka inimene arenel maa kata. Nii oma kommete kui riiete kui käitumise poolest tuleb ikka asjad selliselt kombineerida, penetreerib kõige rohkem kõiki reaalsuskanaleid. Ega ma endast jah, lihtsasti aru saadavad karakterid pole üles ehitanud, aga niisugused pisi asjad, nagu näiteks
inimesel on päris väike soki erinevus nagu. Siis ta neid ei pane nagu, et otsib ikka paarilisi seal. Jalas tunduvad näiteks suht samad. Hea, et on. Aga näed, ülevalt triibud on teistmoodi. Aga vahest, jah. Muudmoodi ei saa, kui poolikuid liita. Ega endalgi ka see riiete valik on ka niisugune otsimine, et siin mis kätte juhtub sellest nii palju teha neid variante, mis normaalsed on kui on mõistlikre. Ega seda kuhtaga ka pikale reisil ma siit ei hakka minema. Kus ma tahan nagu võimalikult vähe kaasas kanda, sest noh. Just mõnes mõttes pikal reisil, kui ta vähe kanda, kui palju raha oled, siis võiks küll võtta. Aga kui on teistsugused teed, siis on teistsugused vahendid. Tihti peale sellest, mis on käepärane. Teha sedagi, mis minimaalselt erinevates asjades ikka kasulik on. Aga noh, eks ma võibolla igaks juhuks pigem mitu korda üle, kui et teistel tuleb nagu maailma parandus idee, sest mul on nagu idee otsa nagu, mis suht kindlalt viib nagu kui nüüd Jumala määratusega, siis kõikidele, kes head tahavad küll vähemalt heaga, on nende sõnade õigsus. Muidugi, et seal toonid ja moodused ja meetodid las need praegu jääda, aga peasi, et Eesti asi, jah. Peasi, et tähenduskirja sai. Aga selle lause asemel oli jälle miskit mõeld. Need reaalsuskanalid võibolla mul nüüd loodutavasti mitte sellest, et ma ise niimoodi need joonistasin, aga nagu joontega ja noh, siis seal ongi, et ühe poolt teisele minna, see võib ju ikka hea olla edasi minna, aga see eelmine suur hea, mis oli vahe jutud, jah, selle erinevate suurreaalsuste nagu silumiseks nagu tihti peale või vahest äkki ongi nii, et jah, laula
töökeskkond või normaalsus on. Ja siis mõttes liiga lihtsalt ei kulutuks sellele palju, et ennast kiitvaid, välja vabandavaid ideid, mis mingi tegurin hoitakse, mis mingid asjad ei oleks nagu tehtud, siis nagu oleks kuskil mingid tegelased, kes seda nagu hoiaksid tagasi. Aga võt, kui ainukene kõige suurem päti trikk ongi see, et siuke asi olemas on. Tegelikult muidugi pole muud kui heal juhul tipppätid. Nii see eetriaeg läheb, mis oleks pidanud väärtuslik tegelikult olema. Kui lindistamise asja, siis tegelikult alati edasi lükkama niimoodi, et esimesed võib-olla 30-40 minutit laseb settida ja siis alles. Sest noh, et algus on ka hea, aga noh, et siis on juba läheb ju esistuvab mõtlemisperiood. Et, aga nende ideede osas küll on tõsi lugu, et no isegi välja kutsu, kui ma ütleks 100 ideed. Noh, ega mul ei ole siin reas 100 ideed, aga nagu ületamatu probleemina see ka ilmtingimata ei pea olema. Et, aga noh, ideid on ikka, tuleb pidevalt ja läheb pidevalt nagu. Kui eriti kui vaimu inimesed aidata nagu need ajuosad vaata kui nad muutuvad intelligentsiga maalt üksteisega seotumaks ja hakkavad seal liiklus toimuma igal pool, kus muidu liiklust ei toimunud eriti. Et, siis ega seal mingid tegelased ju ka, need suhtlevadki tead ka omal teatud tasemetel seal. Ja kui mingid füüsilised osad sul lihtsalt ei, või arusaamad ei registreeri ajus, et siis ei see nagu kanal läheb siin just mööda. Sest see, mis on tõeline, selle paned illusioonidega ja illusioon ja all lased teiste illusioonidega selle samale tasemele panna ja teiste reaalsete asjadega. Muidugi nende algusti lõppu veel väänates. Ja see on ka siis ka inimest, oleks
üks elementaarne strateegia. Kui oleks olemas tegelased, kes ei ole inimeste poolsed, et seda üldse läbi on inimesed mõelnud kõik, et siit arvesse, et kui on üksed tegelased, mida see siis tähendab, mis olukorrad siis on juba peaks olema ja mis moodi juhtunud, et praegu saaks olla endiselt selline olukord ja samal ajal oleks see reaalsus tõene, mida ja mis tasemel peab siis olema võimalik, et nad on teinud ja saavad teha või millega peaksime vähemalt arvestama. Üks elementaarsuundadega. Üldse enne kung fu kasutusse panekut, nagu sa juba need see vaikus ja tõsi neid inimesi, kes ka seda peab ütlema, on neid, kes vaatavad ja ei näe, et mingi jälg siin tähendab ja et on inimesi, kellele peab tähendusi paremini selgitama ja ka omaduste ja need käitumisnorm, mis on praegu õigem oleks tegelikult. Üks asutus on olemas teatud inimestele või olukordadele peab olema selgitatav. Juba niivõrd teist sorti või teise mentaliteediga võib juba keegi olla, et juba sellepärast võib sealt mõõda panna, kui eeldad, et ei peaks nõudma mingid elementaarselt. Aga see nüüd ära siduda see reaalsus uuesti, et tõeline jõud. Mõtle, kui ma oleks omal kaamera, oleksin saanud sinna veel mingi liikumisvahend seal kõstva kuidagi minna siia sinna, et oleks praegu saanud olavehale kodukanti minna ja seal filmida ja rääkida ja mis tarkus sealt oleks tulnud. Selle asemel ma olen tõsi meeli, seda peab ütlema. Ega me ei pea ütlema kohtasi ja asukohtasi ega inimesi, aga ega see ei ole inimesi olukord või tema olukord on see, mis me räägime. Ega ees mõttes igal professoril võib ka niisugune olukord tekida või kui väga viltu on. Et nii naisterahvas kui kogu perekond oli normaalsel veel arusaamal. Väliselt vähemalt, et lapse näht, mõtpra, prügi, kõik on isatud naturaalsesse kaevu. Oli ta nüüd kuiv või mitte. Ei, kaevealt oli ikka mitte kuis, ma võitsin vetsat ju. Ja. Raba vesi, jah. Et see ongi. Selle kutse, kui veel on see kõige olulisem viimane video äkki, mis üldse on jooksed, et naiste rahva
leidmine on siin juures kõige olulisem aspekt, mul alati nii oluline, et sellest ma ei... Aga selle suunaline ja laias plaanis kõik saaksime nii, kuidas parem on ja ise enda vaod ära parandada. See on ka elementaarne suund, mul ta on. No nii. Aga vaata, nüüd oleks jälle natukene teistmoodi. Setting olukord riidid. Tuleksid need mõtted ka natukene teised nurgalt, mugavamalt või ülbemalt või ükskõiksemalt või sügavamalt, vähem sügavamalt, rahulikumalt, meelde jäävamalt. Et kui palju meie mõtted meie olukorrast, no, paljud mõtlevad, see on elementaarne, et olukorrast sõltub meie mõtete igasugus asjad. Ja siis kui nüüd mõelda, et just millis olukorras teie oma mõtted olete välja mõelnud ja millised on olukorrad minul olnud, ütles, me saame nõustuda, et on olnud paremad olukorrad mul tükmad asjade mõtlemiseks pikaajalisemalt, rahulikumalt, nii et saaks rahulikult muidugi ja mõned teismoodi kogu seda süsteemi ehk saavad ka. Mina muidugi olen teoorias saanud enamasti, sellepärast, et oleks olnud praktikas ka saanud selle aja selliselt, aga vaata, kuna siin on nukkane, et levelid on neid imelikult pantud neil, et läbi raskuse tegemise. See pole isegi Jumala poolt, aga üks enne seda, et Kreeka-Rooma taolised kommunisti geeniusajud on teinud seal mingi reaalsusleveli niukse, et meelega teevad olukorra raskemaks, et siit peaks nagu parem produkt tulema või mingisugune nukkane ägedam, rohkem võitnud ja mingisugune sihtsaht nagu. Aga siis keeravad kraani pidevalt nagu, mida suurem potentsiaal raskemas olukorras on, siis keeravad aga rohkem maha nagu ja siis saad nagu veel rohkem lühend jukkene matemaatika ajude värk nagu. Et seal need, noh, vaata need, võibolla on, mine tea, need ongi need moslemite taevad äkki. See juba, jah, sellepärast, et tegelikult need on ju reaalsed füüsilised levelid, mitte meil kui mõttelevelid, aga mõttelevelid asjadest, mis on reaalsed levelid. Ja siis, kui me siit need, kas seal oli nüüd rahu seal viimases paradiisis või mitu taset paradiisi, siis milleks 7? Ja palju seal oli 7 nüüd, 7 nädala päeva ka, ma ei tea. See jääb vaatama siit. Mina võtleks, et on või ei ole alustuseks. Ja see, mis on, see on nüüd, mis paneb täiega nagu, ja see, mis ei ole, see lihtsalt võtab normaalselt seda, mis on. Et no ja kõik, seal vahepeal on, need on nagu nii seal põhimõtteliselt esimesega, no ja seal no, suures mõttes on kõik tegelikult teisega, kes siis läheb täis reaalsuse peale välja. Noh, kui me sise kõige väiksema osakesed on ikka selle suunaliseks lõpuks pantud, et aga selle filmi asjad, jah, peab tegema, üks väikse laul saab üks siia, võt ja kus lugu.
aga see idee nüüd oli küll lihtsasti aru saada, et on tavareaalsus. Siis seal räägivad seitse ja mis iganes mingid levelid seal kuskil ja chakrad ja teemad ja seal on seened ja puukallistamised ja okei enne, aga põhiteema on selles, et no need juunet seal kallistajad juba on seal teises teemas, kus on point, et töötad ja oled teadlik ja siin ei ole küsimust nagu, et kus sa elad ja miks sa elad ja kas on elus ja kas on vaja aidata ja hästi teha või mitte, et siin ei ole nagu üldse küsimus, kas saab ja on vaja paremaks loomulikult. Niukene punt. Ja see on teine punt, kes käib ringi niukse mõttega, et ei, ma arvan, et siin on mingi muu mõte kui see, et teeme asjad paremaks. Ma arvan, et siin võib olla üks niukene idee, ja siis tuleb teine tark nagu. See paneb seal niukest teooriat, et ei, meil siin mõõtsime iga pidi seal kõik rohukõrre või kalded ära ja arvutasime kokku asja ja vaatasime kõik seal tuuled, kuidas värgid ja maapinnad kasvavad ja siis saime igasugust infot sealt ja see graafikud tegime palju. Ja siis oleme siin igasugust teame, et see kasvab sellepärast, et see tuleb sealt ja see tuleb siit ja sealt. Aga noh, ega seal selle taha jõuda, et mis nad siis meilt tahavad, et kuidas me siis peaksime nagu selle rahuolukorra tegema siin, et kui kosmosi pilte vaadata, no need mitte, mis seal üles poole pole mõtet, aga need, mis allab poole vaatavad siia maapinna peale. Et ja siis on näha, et on nagu ilus roheline ja siis on nagu ilmselgelt ebanormaalne. Ebanormaalne, aga kui nüüd võtta nüüd see okei, okay, et mingi pärakas, mis võtab kogu, noh, see on sipelgat ka, see ei ole enam normaalne, mis ennem see oli, kui on sipelgat elukeskkond, eks? Aga kas nad naudivad seal seda olekut ja kui nad on rahul, ilmselgelt nagu, mis nad seal muidu on. Ja siis on inimeste keskkond, kus on see asi ja on igasugust, kui veel, oi jummal, kui seal veel nii, neil seda ise seda prahti hakata ära viima, kui peaks täis vastutama hakkama oma tegevuse eest, aga kuna on automaat, see ongi noh, võidud, aga automaat täispakett, nagu liigu, see on nagu liikuv tramm, mille peal sa elad või nüüd aga seisad kivikambris seal, et noh, aga noh, ümber mingi asjad liigub, noh, vesi ise tuleb ja läheb sult, ise tuleb sult suu ja välja ja järjest nemoodi nagu käib sult sealt nemoodi. Noh, selles mõttes, et kõik on automaatne vaata, noh, et toidud, värgid, särgid lihtsalt tekivad, et ja seal on päris, jah, see on nagu niukene, noh, nagu Wonderland alguses, nagu võib-olla esimesele, meie oleme nüüd üles saanud selle vastu immuunseks, seda ei arvestatud, seda ei arvestatud, jah, et immuunseks saab üle järgmine generatsioon juba vaatab, et kuule, seal on juba päris anna minna, eks, ja et need, kes seal tagasi hoidsid ja vaikselt vaese elu elasid, need on veel inimesed, nagu kellel on nagu noh printsiibid nagu elu suunas targemad, kuigi see on eks nendel on jälle nad võtavad jälle liiga emotsionaalset ja isiklikud asju, mis on palju suhtemate asjade tekitatud, aga kuna selgitatud seda ei ole ja ikkagi oleks nii siiralt hea usklikud inimesed, et mis on nagu nii hea, et inimene on kõige siiram loom üldse, et endiselt võtab kogu selle põhiasja, mille põhjal ta otsustab, kuidas on nendelt, keda ta ise nagu, noh, kuidas sa saad nagu mõelda, et tähendab, jah, selles mõttes, jah, ühiskond nagu mõtlebki, et no võime küll öelda, mõni siin tunneb lootusetust ja põsta, see pole muud võimalust, aga noh, siis saaks ju oma reaalsus ikka onda oma pere ilusti kodus ära, nagu sa ei pea seda ühesse kinni jääma, sa võid eel planeerida, mis muud sa lapsed paned, mida räägid ja kuidas ta hoiad ja millises kus kommuunitiga, mis levelid ja mis tänavate tähendused on, nagu et see on, jah. Nagu Ülo Vooglaid ütles, see on koht, kus oleks vaja rohkem mõelda. See on, jah.
muidugi seal töötas hoopis geniaalsemalt ja geniaalsemas kohas. Noh, suures plaanis, mine nüüd siin tea, mis on, kes on, kus on geniaalne. Teist omasuguste seas, et või on lihtsalt normaalne. Normaalne on ka. Väga normaalne. See kaamera siin on ühes taktis, paneme ta näiteks siia, vaatame, mis ta siis filmib. Kas ta selleks saab üldse filmida siin? On ta üldse filmimistujus? Vaat ei tea. See oli vaja üldse torkida. Vahest isegi oli. Vahest isegi oli. Aga jah. Siin on üksid asjad, et inimesed peavad hakkama mõtlema, kuidas nendega koostööd teha, kes on laienevas reaalsuses. Eks selles reaalsuses, mis on juba aru saanud või usub, või on juba uskumusest aru saanud, on juba sellel tasemel, võib kui muud asjad seal longatel vähem olla. Aga see asi, mille jaoks oli üldse neid muid asju vaja oli, see on neil rohkem. No, või juba käes või, no, see, või juhtus neil just tulemad aru saadavalt nemad. Kui nad usuvad, nad saavad sellest aru, et aga noh, eelkõige juba kui juba õiges suunas lähevad, see on nagu juba noh, kantaks edasi sealt oma sugustisest ja seal on aru saamisele potentsiaal pidevalt tõuseb isegi, kui minna nagu täiesti vähese aru saamaga. Aga kui minna nüüd sinna poole, kus on selle, sinu vastane pool, ega seal siis see aru saam sulle aru saadavamaks ja lihtsamaks jagata tegema, siis nende seas on ikka seal hästi palju muud kamma jääd seal, aga aga jah, mis iganes see oli, millest me rääkisime, et on vaja siis liikuda arusaamise poole sellest reaalsusest, kes on juba aru saanud, et nad peavad maailma paremaks tegema, olgu nad lapsed või vanurid, mis iganes. Ja siis on veel see igas muu ala, mille on hästi palju alas, mille see hästi targad olla, aga selle tarkuse põhikompott suures plaanis mõlema enamuste arvates pigem on ikka see, et kuidas maailma paremaks teha, et see on nagu jah, niisugune elementaarne oluline asi. On oluline, et see võiks lausa video peatada ja